Pengempon penyungsung Pura Kahyangan Jagat Pura Air Jeruk melaksanakan upacara nyambut karya nancep nangiang pangrajeg karya. Upacara dilakukan serangkaian karya padudusan agung tawur balih sumpah agung, mupuk pedanginan lan segara kertih, Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk, Desa Pengraman, Sukawati, Gianyar. Manggala Karya Tiga Made Sarwa mengatakan, karya padudusan agung, tawur balih sumpah agung, mupuk pedagingan lan segara kertih Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk, Desa Pengraman, Sukawati, Gianyar, sudah dimulai sejak Jumat Wage 4 Januari dengan acara nunas tirta pengalang dan nyukat gebah wewangunan. Sedangkan kali ini dilakukan upacara nyambut karya, nancep nangiang pangrajeg karya. Selanjutnya pada 26 Januari akan dilaksanakan dengan upacara segara kertih di Pantai Purnama dan tanggal 28 Januari akan dilaksanakan tawur agung. Sedangkan puncaknya akan dilaksanakan 30 Januari mendatang. Pihaknya menghimbau agar seluruh masyarakat Bali bisa tangkil di Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk. Kawéntenan karya puniki mangdéné seluruh masyarakat Bali pada umumnya prasida pada tangkil ngaturang bakti ring sesuunan riki ring Pura Air Jeruk. Duaning nika sakadi atur wau, pura puniki pinaka pura kahyangan jagat sapunika. Manggala karya pertama, I Nyoman Oka mengatakan, karya padudusan agung, tawur balih sumpah agung, mupuk pedagingan lan segara kertih pernah dilaksanakan 30 tahun lalu. Sesuai dengan petunjuk penglingsir untuk menjaga kesucian dan kesakralan pura, upacara semacam ini harus dilakukan selama 30 tahun sekali. Duaning manut kadi nak lingsir mabaosan, yén ten prasida antuk margiang yadnya sakadi puniki, sinah sampun kesakralan sané wénten ring pura punika pacang kirang nilainya. Nika mawinan ring karya puniki kawastanin karya padudusan agung, karya segara kertih sané kalaksanayang ring Segara Purnama, napi mawinan kawéntenan segara kertih duaning pura riki berdampingan puniki sareng segara kelod puniki sané mawasta Pantai Purnama. Sementara menurut Pekaseh Gedé Sukawati Made Sukaidep, Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk Sukawati diempon oleh 250 subak yang dibagi menjadi tiga kelompok dengan anggota 800 orang, serta krama di Desa Pakraman Sukawati. Wénten ring persubakan, ring Subak Ageng Sukawati, wénten tiga kelompok puniki kawastané. Kelompok satu, kelompok dua, taler kelompok tiga. Mawinan subak titiang wénten 250 lebih kurang. Krana subak punika akéh makaryané, ten per bit dados makarya. Mungkin wénten limang bit, wénten tigang bit, wénten dua bit, dan seterusnya. Asapunika gumanti pamargi titiang ring Pura Air Jeruk sebagai pangempon. Upacara kahyangan nyambut karya, nancep nangiang pangrajeg karya, dipuput oleh Ida Pedanda Jelantik Lilar Sesari dari Griya Taman Sukawati, Ida Pedanda Gedé Putra Kanaka dari Griya Tenten Sukawati, dan Ida Pedanda Manuaba Kencana Peling dari Griya Mas Manuaba Sukawati. Angga Ratana, Bali TV.